Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así aziya Muhammod Shakir Arkani. Añí aziya añárar uggwá murubbittu kessú hotá loiyóre, ekkán boyes loiyóre onárar muntu aiccí. Tóile alhamdulillah, fura koume boyes yián fúniyóre amol goríba buli añí acá gorír. Kiyá añárar murubbiye aziya beci cúndor gorí boyan nama lamai diyé, yián añáráttu fottí ek báiyaindóttu fúnon zoruri. Prodhan montri Ma Hasinar hañse foijjonto foóñsai diyé e hóborgán, añárar Rohingya dukkór kahánigan. E Bangladecór zonogon zedine niki ancolik báca buzé de báiyain asó, onora de asé añárar Rohingyar dukkór kahánigan buzíba buli acá gorír. Hás gorí de asé añárar Arkanor zobinor mazé aziya 20-70 bosór foijjonto de asé añára duk fai fai roiyí. 70, 72or mazé de asé añárar e duk faidde yíanor notiza Bangladece kessú zani faijjíl, duromán táki. Mani de asé añárar e prodhan montri Ziaur Rahmane de asé añárare e 70or mazé, 78-or mazé de asé abar añárare Bormar hékule far gorái di. Añára de asé cánti faiyum buli, cánti añárar, mani musolman rasttor añárare far gorái diye. Kessú wada sowada goijjé né, keén goijjé yían ettót mazé añára gura accílam, hom az hom de asé buzí nofailleyó. Añárare de asé, añárar uggwá musolman raza hísafe añárare zudi mozbut gorí héttot dito buli de asé añára e hostogún, e tokolifún nofaitám. Aziya añárar uore eke eke de asé 8-10 motto zonosaid goríyoró 2012 mazé Sansang añárar maa boinain de asé furai di, kotol goríyoró de asé hótom gorí félaiye Aikka zilar mazé. Iya Mongdu zilar mazé aiyóre de asé, mani 2016 mazé añárare de asé hótom gorí félailó, añárar hándan óiti, añárar gór duar óiti, endilla gorí añárare zonosaid goilló. Aziya añára de asé Bangladecór zobinor uore uziyoró añárar musolman báiyaindóttu kessú fossóro faiyum buli acár uore, bórusa uore onorar hañse añára foóñiccí gái. Ar ekkán hotá, añárar Rohingyar bútore onora zanoiyó, añárar Ma Hasinaye sób kessú zane kiyólla híbar bafe dec loibar ottór mazé, onor bafe dec loibar ottór mazé de asé, Bangalor hodún manúic de asé endilla muhálif accíl de, mani de asé añárar baf de asé, Mujibur Rahmanor muhálif goríyoró de asé Pakistanor sáñt dito de endilla hodún manúic accíl, iíno zano tuáñra. Ekkán decór bútore de asé hoto dhoilla manúic táke. Ehón añárar Rohingyar bútore yó de asé héndilla Bormar koum loiyoró miliyoró, Bormar sáñt di diyoró añárar Rohingyare de asé hótom gorábar, zonosaid no buli hoiyoró duniyair muúntun de asé tará añárar, mani, biccác loiyoró kélar de endilla hodún manúic asé de, manúiccúnor hóbor zana dito mone hoór. Hoói faro Bangladecót 30-35 bosór foijjonto Arkanor zobinolla báfa sinta gorédde, añárar lidar, añára de asé Arkanor zobinor lorái goijjúm de en hoiyóre Nurul Salam sáb óiti, baki de asé Daktor Yunus sáb óiti, zibá niki, mani de asé Rohingyar parti buli hoiyóre uiththíl, ítarare bicí din onora fossóro dila, ítarare mani bicí din tuáñra sáiya dila, zaga dila Rohingyar adore. Ítara de asé nizor mullúkore loibolla kucíc nógoré, tarár kursíre de asé bolon goríbar kucíc goijjé. Tará mani de asé nizor faida hásil goríbar kucíc gorónor zoriya de asé tará añárar honókkeda de asé Rohingyalla ham nógoré. Hétoddin foijjonto fossóro di tarár hálot dekí tuáñra taráre de asé dóngco óigiyé goi, tará húde nizor ektiyari dóngco ói baade. Ehóno tarár hók zomat zibá Arkanor zobinor bútore, Arkanor zobinor bútore cíkka tá loiyóre, Arkanor zobinor bútore de asé dosúri loiyóre, longi finíyóre de asé kafer loi lorái gorédde, ehóno Arkanor zobinor bútore asé de manúic íin loiyóre tará íinore terrorist banaibólla, íinore hóraf manúic banaibólla de asé, Rohingyar biccác loi kélaibólla de asé, e partir e manúic ókkol íin ehón Bangladecót tará furana óigiyé goi, górbari ola boni giyé goi, ítara de asé, e añárar báiyaindór ducmoni lagiyé goi. Toi añárar maa bóinain hodún rifuzit aiccé, añára zodi Bormar loi larái goríbolla, RSA buli hoódde íba, kafer loi larái goríbolla táke de óito gile, onora zano yó Bangladecór zobinor uore tará aigile goi Bormar loi larái keéngorí goríbo. Tará de asé ehón Bormar zobinor bútore mehénnot gorédde zagar mazé taráre terrorist banaibólla, taráre hóraf manúic banaibólla de asé, tará gorér buli hoi bodnam dibolla. Bangladecór mazé añárar maa bóinain, miskin miskin maa bóinain ókkol de asé, ze hítarare de asé, endilla zulum gorá diyé de, zibá niki Hábibullah Dahait, Nosorullah Dahait, Nobison Dahait, Yunus Dahait, ítara de asé, aziya no, ítara aziya, aró 20 bosór age lóta dec yíanor mazé, Bangladecór mazé, zonogone yó zane, hókumote yó zanibó. Toi ítara dahaiti gorédde aziya Ruáingar de asé, bála manúic kuwalai, RSI ye gorér buli hoi tará fucák bodoli, tará de asé, añárar maa bóinaindóre zulum gorér, añárar maa bóinaindóre de asé kotol gorér, marasíra, haçasíra gorér, dahaiti wagaira gorér. Yíanolla buli Bangladecór zonogonoré ar de asé Bangladecór fodán montirire, zedikkín Bangladecót, mani de asé koumor hédmotolla buli, Bangladecór hédmotolla buli dhoóñr manúic boinné beggínor hañsé de asé foriyac gorá zar, onurót gorá zar, meérbani gorí Allar waste onora musolman hísafe goddar ókkol iínoré, Ruáingar goddar ókkol iínoré onora zoldittú zoldi sáza diba buli añára bórusa gorír. Añára Ruáinga, añára Ruáingar torfóttun añára yó aziya Bangladecór zobinor uottún de asé sura viza, sura passport loiyóre, holla haça loiyóre, honó boitta jan basaibólla aziya Saudi Arobor zobinot foóñiccí goi. Etolla aziya de asé añárar Bangladecór, añára de asé gun húzi nofaijjúm, Bangladecór ek ek cúkur de asé añára gorí furai nofaijjúm. Yíanolla de asé añárar maa bóniyoró aziya ham gorí zodde, eén uggúa maye aziya maa bóinain kotol hádde, híinor uzu ekkána kéyal diba buli acá gorí. Ruáingar goddar ókkole, Ruáingar zalem ókkole de asé endilla zulum gorédde, e zulumottú basai loiba buli añára bicí bórusa gorír. Kiyólla Bangladec hoóde yían de asé añárar ekkeda facór dec, Bangladec hoóde yían de asé añárar ekkeda bái. Bangladec hoóde yían musolmanor holiza, endilla kéyal gorír. Bangladecót alhamdulillah sára duniyait mazé musáda goríbolla de asé, fitibir mazé militari dibaijjé de endilla ekkeda takot ola dec. Allaye de asé foicá nodileyó, Allaye de asé rahám ola dec, dilor mazé endilla muhábbot ola dec banaiyé de yían honnán musolmanor bútore yían hoilé, añárar ek zubanor baali ókkolor bútore de asé añára Bangladec dekír. Añárar de asé endilla musolman dóula de asé, Pakistan asé, endilla oinno oinno mulluk asé, hítara zodi añáralla ehón no matir Bangladecót, nize no hái ar zonore, arek báiyore hábaibolla buli, añárar Ruáingare hábaibolla buli de asé mehénnotor laimmo de, endilla ekkeda Bangladec, añára yíanor gun húzi nofaijjúm. Onora de asé añárar bútottun uiththé de zoura fuain ókkol, ducmon ókkol, iíne de asé bicí bosór Bangladecór mazé fossór loi Arkanolla ham goijjóm buli hoi, ítara duniyar kuna bokunattú thiañ foicá háiyoró, ítara bicí din zulum goijjé Ruáingare. Aziya hé bisar añárar maa Hasinar hañsé foóñsait, añárar Ruáingar de asé ítara cánti nosuwá, ítarar nizor feçoré nize bolon goríbolla buli hítara de asé Bormar de asé zibá Onjo Win buli hoó, Mongdu elakar mazé Nagpurar zibá niki de asé MP asé, MP híba só endilla Bormar bútorot de asé zedikkín militari wagaira ókkol, boucó wagaira ókkol, ítarar loi connection goríyoró, hítara de asé, ítarare foicá di, endilla de asé Bangladecór zobinor uore de asé endilla sepai gólai diyoró, endilla ducmon gólai di añárar Ruáingare de asé sókosto diyoró, tará NVC kard luwa faibolla buli bicí mehénnot gorér. Hétolla añárar maare hóborgán zanair añára, hítarare zoldittú zoldi de asé burai koum iínoré de asé hótom gorí felaiba buli onora Ruáingar uore rahám goríyoró de asé Ruáingar ducmon hótom gorí felaiba buli zonogon ókkole añára de asé bicí bórusa gorír, hás gorí Bangladecór forodon forodon gura óiti bura óiti beggínor hañsé de asé onurut gorír, beggínor hañsé de asé tolob gorír de, añárar dukkór kaháni gún onora buzíba buli. Añárar dukkór maa bóinainde góttun de asé tin rait gúm no zai, nizor bicánottún zetúnot guli fúitte hétunot neeliyoró ze gairot ze hoor accíle hoor loiyoró báci fúri lenda funa onorár hañsé foóñiccílai de. Iín añáráttu yad asé, onorá de asé nizor bibiyaindóttun hoor kúli loiyoró añárar maa bóinaindóre fináiyo de, iín añáráttun yad asé. Hétolla hoiddé Bangladecór zonogonoré meherbani gorí Allar waste Allaré saáiyoró añárar ducmon ókkole de asé añáráre hálak goríbolla sar, zin añára Rohingya ducmon ókkol, Rohingyar party kuwalaiyóre héndilla Nosorulla din bodin de asé, koman dedde asé, Bormar hókumotottún din bodin Bormar hókumotoré hóbor foóñsar. Ehón zogói hoóde íba Bormar bútore asé, ítara Bormar baár kultún de asé, din bodin de Bormare hóbor foóñsar, Bormar foicá loiyóre de asé, añárar Rohingyare hótom goríbolla cesta goródde, e cestare nakam banaibá buli añára bicí bórusa gorír. Bangladecór zonogonoré óiti, Bangladecór sábore óiti, Bangladecór de asé fodán montiri ma Hasinare óiti, zedikkín hókumotor ham goróiya báiyain asó, onora beggínor hañsé onuród gorá zar, meérbani gorí de asé añára Rohingyar uore ekkána nozor rakíba, Rohingyar de asé musibotottún de asé ekkána hálas goráiba buli añára bicí bórusa gorír. Baki de asé, añárattún de asé golti, añára miskin manúic, hár oktot golti ó, goltire de asé, golti nodóriyoré rahámot daim daim gaat mazé aram cúk cánti bórbur rakók, hár oktot dua gorír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toi añárar hóbororé saiyó de yíanolla aró bicí bicí cúkuriya. Montú noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe goró, like goró, share goró.